3D sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura. 3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tugang sigararay maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay. Biyernes na naman. Minapa sa inyo na naman ang panibagong kabtangkan sa tuyang programa 3D sa GB. Ang programang ini ito sendo sa karaybuot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Mag-rebay ba naman kita sa gudyan na alas 5 in pagkahapon? Magre-restorya lamang kung ano po ang mga pangyayari digdi sa tuyang kapalibutan. Ina po ang sendong amigo sa radyo, Edwin Peralta po. Sa lado teknikal, si June Napoles. Sa IT, si Jerome Martinez. Sa News Base, Andres Marias. Si Rebot Chibot. Para sa event sa Lunes, Agri Aqua Fair kan DCGB in line with the pampirana yun na anniversary o kan birthday kan DCGB 67. Uyug-uyugon mo yan. Matindi ano. 1958 ang GB namundag. Matosa na ki perang taon sa kuya. Sa October 24, anibersaryo kan pagkakamukna kan DCGB. Sa kamus pong nakatutok sa radyo, sa 729 kilohertz ang sa tuyang frequency, and like manner nakatutok sa DCGB News Online, sa Facebook Live, and sa gabos na lugar na pig-abot kan sa tuyang broadcast Yan, okay.
Bueno, so diretso po kita kan sa tuyang mga istorya digdi sa tuyang programa. Ngunya na hapon, half day siya na, ngunya na aldaw, half day siya na sa mga aki, mga estudiantes. Yung nga ni ini, so papaabot na bagyong si Ramil. Na paiba-ibaan na direksyon. Ayan, ano? So, ang sistema is kaipuan manggararay kitang magpreparar. Regardless kung nasa ini mapuntirya. Ayan. Kung sa ini maagi. But, siyempre, terminang maapektaran kita. Kaya, yaon sa may parte kan katanduanes ini si Ramil. Ay salamat sa Ihado. Yan, sabi ni Ihado, maray na hapon, Ninong, nagdadangog ako sa imo. Merry Christmas. Ano? So regalo ko, ayan, sabi ni Iado, so regalo ko so regalo niya sa ko, ano, ano na sana, abot na sana. Yan, ay salamat, Iado, regaluan mo ako. Yan, okay. Sige. So sabi tanangani, mga ipagnod, na kaipuhan mag-preparar manggiraray kita. Iyo? Regardless kung kita agian o dae, mas marito magpreparar. Iyo po? Okay. Tabasi po sa pigkakarkulong dalagan kaining bagyong si Ramil, although duman sabi nga ni most likely maglandfall somewhere duman sa Catanduanes. Napirama siya ng distansya kan Catanduanes sa sa Albay. Tamala nga ni ingon yan, nasa storm signal number 1 na kita. And expected na sa aga, Sabado, pwedeng rapason ang Catanduanes. Ayan. That's why, at this early, pig-suspend ka subago, noon time, so klase. Digdi po sa Albay. Pinauruli na amay so mga aki. Anyway, weekend naman baga tabi. Ano? Yan. Kaya nagkaaratab na ano yan. O yan ang mag-uruli. Ano to na? Okay. Pangyari, ano? Okay. Ilang taon na, madali lang, bukas ng tarigdi. Okay. So, pinauruli, so, amay sa mga aki, ayan, in preparation para digdi sa, although day pa man, baga, na-feel, an bagyo, pero mas maritong so amay, ano, na mag-uruli sa mga aki, ano. And igwaman nga ni ipinalawas na order so provincial government mananungodigdi sa pigbabantayan na bagyong si Ramil. Ayan. Susiring sa mga dati na mga aviso, no sailing at sea, no river crossing, etc., etc.
Takasubago nga ni, may order naman sa Coast Guard na daina pagtugutan sa mga barko to and from alit sa tabako to Catanduanes sa tabako and digdima sa tuya ta dipisil kon abuton ta kun natugutan pag abot kan oras nasa tao kan lawod may storm signal na mo naman pwedeng pabalikon ang ano nga ran kay ni an barko kung nasa lawod na ngayon going to Catanduanes or going to Tabaco or digdi sa Rapo-Rapo, di naman pwedeng pabalikon. Kaya amay suspend ng una so biyahe kan mga barko. Kaya stranded na naman so mga pasaheros. Maalat naman kipirang aldaw bago i-lower or halion an storm signal. Yan, ano? Okay. Kaya mag-ingat man gararay tabi. Mag-ingat man gararay. Dahil man ki maraot kun mag-ingat. Tapos, so dating mga preparasyon na pigigibo tabaga. Na magpreparar ki mga pagkakan, tapos so iba pang mga kaipuan, maano ni maapod sa imong Pag-asa update 4 PM bulletin. Si Chikado tabi Nald masa Kuya John so Pag-asa masabutan ta so weather bulletin kung ano na so update kay ni ngunya na pagkahapon. Deka numero wata alto nata day nag ding cellphone ding load ayan sa messenger ayan okay anyway tabata di nagkagana an ano ta napauno ini alato nata i-check ta ano okay so mas mara ito pero ang mga LGU intero naman na nagkakiguanin mga preparasyon ano and so mga dating mga preparar ka ito iyo man gararay okay iyo mas mara na itong so alato na ta baka one at may mga post sa Philippine sa Facebook mananangod sa update ano haros pareho masunay ni ang mga papaluwas kan mga nasa Facebook yan ato nata chikonta kung ano ang latest mananangod dyan sa then alugod okay okay yan kasi expected na sa aga yan so although sabi talaga ni dahil man kita sana dahil kita direktang tamaan pero still we have to prepare ano okay maray na apon kay pading Kiko Prado pakadangog ko naman sa imo padi welcome back pagdai pa ako nangitorog DCGB ako nagmamati 1:12 AM duman sa Amerika alaunang maaga pa lang duman sa Amerika. Salamat tabi sa imo padi Kiko. Ingat-ingat sana dyan tabi sa imong kinamumugtakan. Ayan.
Aha. Yan. Alaunang maaga. Pirang oras ang diferensya. Maray na maaga na pala diyan sa lugar matabi pa rin Kiko Prado. Pag-iribe mo sa Albay Health and Emergency Management. Okay. Sige. Yan. Sabi ni Ihado, labi-labi o lubi-lubi. Besa na noy, sa Lunes, sa Lunes baga, diyan na kami sa imo. Diyan na kami sa imo. Iyo, magdangog ka na sa Lunes. Yeah, okay. Right, okay. Sige. Basang iyo natabi yan an sistema magpreparar. Iyo, magpreparar kan mga dapat gribuhon. Aldaw sa agang pagkakaong gyud sa udto. Data sigurado ta paiba-ibaan paiba-iba ang direksyon kay ni. Kung baga, nakakakuaki tamang dalan. Garo so, amigo ko, kan panahon, na paiba-iba. Maduman sa may tula-tula, maduman sa bakakay, maduman sa itaas, daing tamang direksyon, nako amang gararay sa tamang direksyon, duman sa itaas. Dati, madyan sa tula-tula, Barangay 13, Ilawod pala, maduman sa Bakakay, madyan pang minsan sa may Bigaa. Okay. Yan. So kay po ang tamang garare pong bantayan ini at although siyempre an official announcement manggararay or advisory will come from Pag-asa. Will come from Pag-asa. Iyon official regardless kung igudyang kiibang nagurulawas na mga weather updates, still we have to follow the advice of Pag-asa. Kung sala man sinda, sinda man ang babasulon. Iyo? Ayan. Kaya nga ni forecast, posible na ini ang mangyari, posibleng bako. Ayan. Sabi ni Ihado, dahil naman dahil siya duman. Kaya nga ni, kami na masalida. Yeah. Okay. Dito na, ay hanap akong iyan. Minsan, iwak yung mga minaruluwas na mga forecast, ayan. Basta yun natabi yan, na magpasiguro man gararay kita. Iyo? Magpreparar. Bako sa nadigdi sa Albay, ngudi sa enterong lugar na nasa storm signal number 1 or most likely mag-itaas pa. Yan. Ako nga ni check ko naman duman so mga makuapo ko bata so manugang ko duman sa Catanduanes. Yan. Tayaw man sinda duman harani sa lugar yan sa San Andres. Bata by next week maduman kami a weekend maduman kami sa Catanduanes. Sana marayan panahon
Tamay atindi na kaming dakula man na okasyon. Yan. Okay? So, ingat sa natabi, mag-ingat sa nakitagabos, lalo na sa mga lugar na pigaabot kan, lalo na sa mga flood-prone areas. Mag-ingat sa natabi. Lalo na so pirming arani sa mga gilid kan salog, mga sa gilid kan kabubuldan. Yaday pa mangyaнаguran, pasiguro man sa natabi, pasiguro. Tamay mga eksperyensya na kita kay ito pa. Lalo na sa pirming pigbabaha, pirming pigrasayan in daga. Ta sige-sige bagan uran, mga malumoy na ang daga. So, anytime, pwedeng magkausa iyan kay mga pagsasabi tanganing pagtiris kan daga. Iyan. Kan sistema ta, kung alimbawa sa aga, magkusog-kusog ang uran, dumana ka mo sa safer grounds. Mga barangay, igwa man po iyan kipigapod na evacuation plan. Kung saan ka mo pwede magduruman, mag-shelter for the meantime. Alimbawa, pumasiring ka mo sa barangay hall or arin man na harong na masarig. Pwede ka mong dumango na makisirong for the meantime. Kaya ito narumduman ko dyan sa barangay mi, bako man sa pag-ano, no di, so araw mi ka to, medyo masarig-sarig man. Mga 7-10 pamilya ka ito, mina ulakit sa muya. Narumduman ko ito, Typhoon Sining. Typhoon Sining, day pa lamang ka ito gayos iba nagkamurundag. Mga 60s pa kayo dito, mga 1968 or something araw kayan. Pig-iling mi ka ito so bariwas kan paros. Taday ka man mga turog ta, surusuan ka ito nga sa arong. Kung 10 pamilya nga, nanguno-kuno duman sa arong mi ka ito. Suburi duman sa kampang mi, alangkawa na buri, wiwas-iwas nga na kan paros, abaana. Lalo na ngunyan na sabi baga, mas lalong nagkukusog ang bagyo, ang linog, etc. etc. Tagurang na po ang kinakban. Gurang na. Iyan. Kaya, siyempre, nagbabago naman ang klima. Iya po. Kaya pa siguro manggararay tabi. Maray na hapon kay Noel, una ko sir, yaon ka na sa ibong na istasyon. Sa ano pa tabi? Next week pa. Iyo. Okay. Sabi ni Makoy, naimbestigara na po ba yung tungkol sa Peñaranda Park na gumuho na project? Ayan. Okay. Marco Antonio Cao Bungalbal, nag-mo Southwest Pasiramil. Okay. Alvin Abaleta, good PM. Agian po tabi ang Ligaspi. Ayan. Kay Percival Osma, update po sa typhoon, kabubukas ko lang ng FB ko. Ayan. Kay Alvin, ako idol bagyong sisang, naabutan ko matindi to. Ayo, sisang. 80s na susisang. Utong sining, 60s pag dito. Mga 1968 something, araw kayang.
aki pa kita. Kan mga panahon na ito. Yan. Okay? Kay Louie Azul, maray na hapon tabi, Taytay Rizal. Salamat tabi sa pag-antabay. Okay. So, yan tabi, dapat magpreparasyon na kita tabi. Mag-ingat sa natabi kita. Regardless kung yan ang direkta kitang tamaan o dai, mas mara itong nanapreparar. Buda, of course, mga G. Itong Horacio Imperata is very good ito. Oh. May nagluwas nga ni Bicol, posibleng tumbukin ng bagyong Ramil. Yan. Nasa yellow category kita. Yan. Pero mas marin itong sana umitaas pa ini. Tanganing abay pa daw. Pero talko mo istadi. Dahil makita sigurdig dito, may mga pag-uran-uran. Yan, may pag-uran-uran. So, pirmi ng laob kita sa circumference akan bagyo. Okay? So, sabi po digdi, yun ang alip po ini sa PDRMO, number 1, no sailing to all types of seacraft as per Sea Travel Advisory of Coast Guard and river crossing on foot or via vehicle. So dahil na magburubaran nyo sa salog. Lalo na kung ang pintutungtungan nindo gapo sana o mga butong na tulay-tulay. Tapag nagkigwa ki flash flood, ianod man sana yan. Okay? Yan. Suspension of classes, okay na tabi ini. Evacuation preparedness and monitoring. All city, municipal, and barangay DRRMC are advised to be in preparedness and monitoring status in the respective areas, particularly those exposed to flood, lahar, flash flood, and landslide, and appropriate and timely countermeasure and execute localized evacuation when necessary. Okay? Public safety reminders: the public is advised to make necessary preparedness and avoid unnecessary travel. All mass gathering and outdoor activities and related activities, especially those outside the province, are suspended, and those previously given permits in view of the above are hereby revoked, effective immediately. Avoid unnecessary travel, especially in flood-prone areas or roads or river banks, and to remain alert and standby for official updates and further advisories from PAG-ASA and local authorities, and continuously monitor weather bulletin from PAG-ASA. Yan. Okay? So yan tabi, mga abiso. Mga abiso tabi sa publiko. Kaya nga ni isyo iba, may ma-travel ko na pagkatanduanes, nakalunad na sa barko, pag di pa man nag-aandar so barko, nag-aandar na. Di pa man sinda nakakalayag, nag-abiso. Baraba nga ka mo, mga pasahero, may storm signal number 1 nga kita. O di, sa pasahero, barabaan, pangyayari, yan, mas marin itong, yan ang pasiguro, bata, sabi ba gadigdio, bagyong Ramil, bahagyang lumakas. Okay. Yan. Kaya, pasiguro manggararay tabi. Dahil may kimaraot. Northern
portion ng Ano yan? Samar at Eastern Samar. Maaring umabot sa tropical storm category ang bagyo habang tinatawid ang Philippine Sea. Inaasahan na magla-landfall ito sa Catanduanes Sabado ng hapon at sa Aurora o Quezon Linggo ng umaga. Maaring nasa labas na ito ng Philippine Area of Responsibility Lunes ng umaga. Bagyang lumakas si Tropical Depression Ramil. Huling namataan ang bagyo 760 kilometers east ng Virac, Catanduanes. May taglay itong lakas ng hangin na 55 kilometers per hour at pagbugso na hanggang 70 kph. Nadagdagan na ang mga lugar na tinaasan ng signal number. Signal number 1 sa Luzon at Visayas, kabilang na ang southern portion ng Quezon at northern portion ng Samar at Eastern Samar. Maaring umabot sa tropical storm category ang bagyo habang tinatawid ang Philippine Sea. Inaasahan na magla-landfall ito sa Catanduanes Sabado ng hapon at sa Aurora o Quezon Linggo ng umaga. Maaring na Yun na yan, ha? area of responsibility. Okay, sige. So, malamang na sa aga. Yan. Kaya monitor tama na duman sa lugar, sa Catanduanes. And of course, digdi man sa tuya. Yo. Sa maretong so, pasiguro kita nga mismo. Yan, nasa kumbaga tropical depression category na po ang bagyong si Ramil. Pero sabi nga na maluya man siya ng kita up to 75 kph man siya na. Maski araw kayan still kay puan na magpreparar manggiraray. Okay? Sige. 34 minutos na po makalampas ang alas 4 nin pagkahapon. Digdi sa 3D sa GB. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Okay na, sige. Yan, okay. Sige. Sabi po digdi, yan, na posibleng forecast po ini, forecast, dahil pa man sure,
na pwedeng mag-landfall sa agang hapon sa Kabikulan, ini si Ramil. Moderate to heavy po ang ulan, ang forecast po based on recent data. Yan. Okay? Aldaw lamang, aldaw. Ano? So, grabe ang kay puan pang, kumbaga, magkakapreparar kita kay Maray. Iyo po, mas maray na itong preparado. Maray na hapon kay amigong King, baka King, igwa ka lang man dyan ki recent update, manangod sa forecast position kay ning bagyong si Ramil. Ayan. Tayo di tabi ako, amigong King. At least tip lamang. Yo? Okay. Sabi digdi, maganda bumaba ang track ng bagyong Ramil. Katandaanis na po, tatama ang sentro nito bukas na hapon. Baka lamang umitaas pa. Yan. Okay. May significant change sa forecast. Yan. Sabi po digdi, through the center, may landfall in Catanduanes tomorrow afternoon. It will then shift generally northwestward towards Isabela, Aurora area as a tropical storm on Sunday, October 19. Yan. Okay. So yan ang sistema. There is still uncertainty in the forecast track. Yan. Kumbaga, di pang kasiguruhan kung saan. Takon may mga kaulangan. Yan. Okay? So, that's all mga tugang na mag-preparar ang gabos. Okay? Sige. Bueno. Ay, by the way, congratulations Palantabi sa mga yan ang bagong doktor. Okay? Yan. Mga bagong doktor. Okay. Kan Bicol University, Buda kan Ago Medical and Educational Center, BCCM. Yan. Tayo masunal may mga College of Medicine digdi sa Albay. Yan. So, magayon na dakol na mga doktor na naman kita. Yan. Sige-sige, an biyo bagatabi, producer ang mga board top notchers. Iba na sinda dyan kay College of Law, College of Medicine. May dentistry na nga ni George dyan. Mga nasuro kay ni mga veterinary medicine naman. Dyan sa Ligaw. Di ayos baga, ayos pag-aaral kaya na no need for you to go to Manila para mag-eskwela ta, rayao na ang digdi. Pag-abot ka mga yan ang operasyon. Yan, okay? Edukasyon. Mga nasaro, pag nangyari na itong proposal na supisay sa Pulanggi, baka sa mga aki ni John or makuapo ni John, dahil nakaipon magpasiring sa Goa, sa Pulanggi na sana. Approve na so proposal na magbugtak nin Pisay Campus dyan sa Pulanggi. Okay. Ayan, kumbaga, nadadecongest naman ang Metro Manila. Pati ang UPLB. Kadaklan, kan mga veterinary medicine duman sa Los Baños, Laguna. Pag iguana kan digdi sa to, ayos baga, dahil na bako na magastos para sa
mga estudyante na magpasiring sa Metro Manila. Iyo? Okay. Ayan. Sige. Bueno, so iba pa niya itong mga istorya, mga tugang, uniligdi, yan, o sa mga may problema sa paghiling sa mata, yan, magkakaigwa na po ng libreng operasyon sa may mga katarata. Digdi po sa Legazpi. Yan. Sa paagi po kan pangingenot ni Alkalde Hisham Ismail, yan, pigpo na ang libreng operasyon sa katarata na tinukar na kan Committee on Laws, Rules and Oversight, as in kan Committee on Health and Sanitation. Ang LGU Legazpi, as in Legazpi Eye Center, malaog sa Memorandum of Agreement para maserbihan ang sa tuyang mga tios muda nangangaipong konstituentes na may problema sa mga mata, darakan katarata. Pigdala uman na mapuon ining programa sa masunod na bulan. Sa mga interesado, pwede pong mag-inquire sa Legazpi City Hospital o bien sa City Mayor's Office para maaraman ang mga requirement. Ay dakulaon na tabang tabi ini. Dakulaon na tabang ini sa may katarata. Ababa na dyan ang mga 20 o 30 mil pesos ang pagpa-operar. Tako, nagpa-operar man kay sa kuyang mata. Ining right eye ko. Ining right eye ko. Diyan man sila Legazpi Eye. Dakulang kantidad mananggad an kay puwan. Depende sa lenteng gagamiton. May mga 100,000 nga ni. Sabi sa kuya kan doktor, ano mo yan mo ngayang lente? Sabi ko, so kaya ko siya na. Muya mo ngayang. Depende pala na yan yung sa lens na ibabugtak. Sa salidahan so lente mo sa mata. Muya mo ngayang China, Germany, US, o kung ano. Sabi ko, Dok, so ano sana, so kaya ko sana. Yan. Germany, ang isunalidad sa kuya, alay sa Germany ng lente. Madali ko sana dyan. Mga 20 minutos, 20 minutos sa nagdaog-daog sa sa music, taod-taod. Kaya sabi ko kan doktor, buhat na ngayon dyan sa ang lamesa mo. Ano niya ko, tapos na? Tapos na kaya? Garo siya namin nagbubulo siya, nagpaparehibi siya na ako, yan ang, sa tubig ngayon, ako nang pigbugtak dyan. May namatian siya na akong, garo, yan ang kinagat kita nga. Yun na pala ito, isinuksok na so lente. Ang sistema palang kaan yun, kurikot ang lente, ilalaog, pag ka, minabuka, na na sa mata mo. Mali ito, tukaw na ngaya dyan. Dumaki may sa third floor gayon. Okay ka na? Okay na. Kaya ba nang kusuyado? Yun nag-alala sa kuya. Ayan. Di, pagkatapos, kapi-kapi ko na. Dakulaon na tabang-tabi ini, lalo na sa mga, yan ang tios. May kauron nga ni ako. Yan. Na, sabi ko, sige na, yan ang magpa-konsulta ka na. Kulang yan sintabo. Kulang yan ang
kwarta. Ako, igo ba ganyan ki pwedeng madulukan? Indes na kon ano na siya plano niya. Pero ining lakdan kan city government, pati na kan Legazpi ay, dakulaon na tabang tabi ini sa mga may katarata digdi po sa tuya. So, yun na sana po yan. Kay puwan na pumasirin ka mo sa city hospital or sa city hall, aramon nindo kung ano ang mga requirements. Yan. Tanganing, mas marin ito ang mainot ka mo. Makapalista. Iyo? Ayos, iyo mas na yan. Ang sistema. Okay? Sige. Mapaiba kita ki istorya mga tugang. Kanakaaging weekend, diyan sa People's Park, kan Legazpi, diyan sa Barangay Puro, nag-turnover so AKB, nin kinsing padyak, padyak asenso, kinsing mga recipiente sali digdi sa Legazpi, sa iba-ibang mga barangay kan Legazpi as far as Bunker 1 and dyan sa North. Ining kinsing recipiente dati na sindang mga paratsyenda. Ito bagang mobile. Ang gamit sana padyak para tinda ki quick, ki tusok-tusok, so fried chicken, siomay, etc. Nag-agisinda sa proseso, sa selection process. Bako na pinpoint siya na ikangaya. Talagang sinaligsig. May screening committee. So ngunyan, so AKB, in partnership with the 6-in-1 Corporation and iba pang stakeholders, nag-launch ka itong Padyak Asenso. Para mas namatawan nin kabuhayan ang mga recipientes. Uyog-uyogon mo, ang kada libre na nga na iso Padyak, garo na go-kart kanayon, kumpleto na so Padyak. Apera ka ito, kumbaga pangkabuhayan showcase an itinao. Iyan. Duman sa mga recipientes. Iyan. Anlaog ka ito ang kabuhayan showcase na ito, itong Padyak Asenso. Ano yan, para itong kilong lana. Bako siya na yan. So, lutuan. Lutuan. So, burner. Tapos, mga lulutuon pa. Kung ano-ano. Kaya, quick. Yan ang, siomay, burger, may fried chicken, etc. So, fried chicken. So, chicken. And, French fries, etc. Apera ka ito, igwa kay tinaopang cash, na 5,000 pesos. 5,000 pesos. Uyog-uyogod mo yan. One yan payag ni Kong Pido. Ato na. Sa programa sa edukasyon, programa sa salud, sa kalusugan, sa infrastruktura, lalong-lalo naman sa livelihood. And we acknowledge, pinaglimitpit ang perderong pangangaipukan sa tuyang mga kababayang Bicolano and sa bilog na nasyon. Ang kada bes na pangangaipo iyo ang
hanap buhay o trabaho. Kita, syempre, so pinag-income na malaog sa pamilya, as in presyo ka para doon. Ini ang pangunahing concern o pangangaipo kang ordinaryong mamamayang Pilipino, and especially Bicolanos and Legazpino. And I call it pitik. Presyo, trabaho, and kita. And that's why, in answer to that concerns, ako Bicol Party List in partnership with Tabang Ora mismo and ang sarong pribadong korporasyon, ang 6&1 Corporation, nagtrabangan para natin magpili ki 15 beneficiaryo na mga katabang sa saintang panguruan daw na hanap buhay. And as you see in the video presentation, mahilig ka so kung paano sila big profile, as in kung paano man sinipag-validate sa itang hanap buhay. And sa mga masunod, magiging guest na tabi ka mo sa maalaala mo kaya. O yan ito. Ikaw pa maalaala mo kaya? Or ikaw pa? O yan ito sa kapuso nyo, Jessica Suho. Okay, ma? Ha? Kasi kasuba ako talagang tagus sa daghan sa indong kumbaga expression sa indong pasasalamat kasi sa indong pagpunyagi tahaning may sulong lang katuparan, may isang katuparan ang pangarap sa indong pamilya. And so this afternoon, we have this 15 pajak sa pajak asenso to help you build your dreams. Aram ko, bako lang ini pajak, bako lang ini stand, kundi parte ini sa indong magiging pundasyon sa pagpalabok ng sa indong kadikit na negosyo. This is about, giving importance to the ordinary people whose concern is just to padagos na mabuhay, na parangal, na magkaigwang negosyo, kasi makatabang kita na nakukuha nila sa panang-oral daw nila para maipo kasi naisulong man nila ang pangarap kasi ng pamilya. So, ako Bicol will continue to do public good, to serve those who are in the marginalized sector, such as these 15 Legazpeños who were validated by Tabang Ora mismo. And sa mga ng hapon, sana makulang ini sa rong pajak, sabi ko nga nito sa bago, kundi maging katuwang nito sa itong pangural daw na hanap buhay. Di tabi ito pagsaya mo ang mga ekipahe na ini, ang pajak, and including this stall or stand that will give you more opportunities in terms of sa itong livelihood program mo. Dahil sa mga nakalipas na taon, nag-obserba ako sa Neco card na sa tuyang pinag-award sa ibang mga beneficiary na yung mga pakinabangan. But just the same, I have full trust in you na dahil sa validation and profiling na dilimukan tamang mo mismo, ini karapat-dapat ka mong mag-recibigay ng pajak sa pag-asenso. So, sige raray, sa 15 beneficiary sa roon ko, let me acknowledge Nelson Arianta Llaguelles, nagtitindog tabi, from Umapon, Maricris Villodo of Stanza, Joanna Garcia, Clarissa Soler, Marisa Bien, Anita Alparce, Brenda Manata, Normelita Sureta, Melanie Asuela, J. Rochi Almario, Melanie Alcantara, F.
Efren Crisol, Grace Dalde, Sheila Castuera, Joanna Boras. You name it, so 15. And to those who were not able to attend, let me say congratulations to the 15 beneficiaries. Bukidnon Party List, from Dumonito, the Terminito Katuwang. Sabi nga ni, kapabang na, kasulog na. Salamat po rin naman po sa inyo. Okay, so yan po ang pahayag ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin. O naman sa pahayag kan saro sa mga resypiente, si Madam Boras. At sa lahat ng mga kasama natin dito, ngayong sa masayang okasyon na ito, magandang araw po. Ako po si Joanna Boras na taga sa Rawis, Legazpi City. Isa po ako sa beneficiaryo ng pagkakasel sa program. And hindi na iba sa atin na magtulong ng Ako Bicol sa mga Bicolano, sa mga Pilipinong nangangailangan, sa mga hindi na ibasa natin ang paggawa nila ng mga proyektong nakakatulong sa sektor ng edukasyon, sa kalikasan, sa kalusugan, hanap buhay at marami pa pong iba. Sa tulong ng proyektong ito na Padyak Asenso, masisiguro na magandang kinabukasan ng aming mga pamilya. Masisiguro rin na bawat pagod namin sa pagnegosyo, pagtatrabaho at masusunod ng maayos na kita. Ako po, bilang isang magulang, lalo na bilang isang ina, ang isa sa mga struggle natin na yung pagbabudget ng pera sa tahanan, di ba? Lalo na kung walang babudgetin, di ba? Lalo tayo mga nanay. Tapos, kaya kami pong mag-asawa, nagsisikap araw-araw. Kaya kami pong mag-asawa, nagsisikap kami ng araw-araw. Marami na po kami pinagdaan ng hirap, lalo na nung nagsisimula pa lang po kami magkapamilya. Kaya nung grabing hirap ng pinagdaanan namin, ang asawa ko nag-construction, nananahi, pero kulang talaga ang kita. Kasi meron kaming 5 anak na binubuhay. Lahat nakadepende pa po sa amin. Mga bata pa po, isang high school, puro elementary, lahat sila nag-aaral po ngayon. Kaya sa pagtitinda po, doon namin kinukuha yung pangkain araw-araw, pambaon, pamasahe nila, pambayad sa school, pambayad ng kuryente, tubig, doon po namin kinukuha sa kita namin sa araw-araw. Kaya lahat po ng pagsisikap, ginagawa namin ng mag-asawa kasi nakadepende sila sa amin. Hindi pwede kami sumuko, hindi pwede kami umayaw kasi may mga anak kaming nakadepende. Kaya tiyaga, sipag, ginagawa namin kahit pagod na, hindi ka pwede umayaw, hindi pwede sumuko. Tiyaga po talaga. Kaya malaki po talaga pasasalamat ko sa Ako Bicol, kay Pamang Garbin, kasi po, nabili po ako, isang malaking blessing po yun sa amin, kasi may libre na pong negosyo, hindi na namin utangin yung mga puhunan, tsaka may mga gamit na din, magtitin na lang po talaga kami. Kaya salamat po ng marami sa tulong niyo kay Madam Firefly, kay Sir Nick Barrios, sa lahat po ng staff ng Tabang Oramis po, yung mga nagpunta po sa bahay, nag-interview, salamat po talaga sa lahat. Dahil isa po ako sa mga maswerteng napili ng Ako Bicol Party List. Kaya maraming salamat po. Yun lang po. Okay, so yan tabi so reaction man kan saro sa mga recipientes. Okay? So with that mga tugang, siguro for the meantime, mapaara mo na kita po sa tuyang programa until next episode kan sa tuyang programang 3D sa GB. Mabalos! Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa, digdi sa